si kaduk we phanta me kardom lo nilimiana bang si bang ni than ponpo nilimiana bang humbor sing rong hang lapen nilidak dongkam mukam DTSC committee long nili alam jai sarpulo lapen lasonak thak pinila bang so kaching vai pon along ni tumlong man pengpen alang ni tum alhi sarpo son si chaphat ponlo la selang ni phan pachini ponpo ladak DTSC long president ke hai khonsing teron lapo alang li hilo lapen lasonak thak singa chetong dundulang itum 20 estinong votalang so elisiang kang along alang li ke yudwing anara president lo ke hai division b lason taxi na chetong dundu thulang li tumlong bitung constituency long alang li ke assistant general secretary ke hai mohantimung alang li tang chetong lo lapen lason taxi dak dongkamung kamalong alang li ke DTEC long alang li ke vice president alang li men Joswell Hanse lasi just met pen itum pinong we labang so chingki chingwai pon mate tokso long bang athe pialam bang kela pulo non ke bang ji chitia chiklo tarik trokor ni litum APSLC harat mai PKB ponji lake lang hempi pathuk klam long di hala bang sor ni ka dogo ve kar beng long ras tum stame nang litum kachetong on pedie phandame ni tum la bang so lam pen tum ala tokso long mate chingki than pon long nang litum han nang kacho phaponia lam aputhak pachini ponpo lapen lasona taxini tum kache song ponang ya kenang sor lake give and take policy litum labang so arona bang itum kakam khe kache song labang so aputha ke kroi krelam ta matching bai ponpo lapen litum long dolang itum siksidul area lo litum long open for all ki bikok labang so putha kalam bo same nili chingwai ponpo lapen nitum labang so putha kalam kapathan ponji nili chuni ri ponji lake alang li khonsing teron alang li phansi nili labang so alama putha bang than paklari phansi nili chuni ri lo alang li phan kadom kadwenda lalo pinungwe nitum labang soja mekedeng bangke lalo itum la non tarik trok mo pa alang li poteng sini ta puyon po labang so ramai pi bilo labang soja mek alam si tum san po ahok nitum la SDC tum da narbo o kedam tang hup same social media long di itum hanang ki pudo nang tum border lam chini inde yan de pusi tum hane pudun kali magalang di stame non tarik trok abangke ilitum APSLC central committee pen same hadak ilitum asar tum ahok pet alam halai tum hanang than po la bordering aputhak koson si itum chumang la pen itum karbiara tum dak ning kachi so sedai mala halam details alam nang than po hadak saraba nasi hada solong itum chitong SCKM karbiang long ara tum hada nili chuning relo east west karbiang long apen dimhaso pen seme nang chitong SCKM athima hadak itum clear alam itum hadak arjuloi lapen nili pudaming tum kopia posila tum nang ke jong wer mala SDC tum de tum han kaita bordering alam chini de nasi rak chini de ka chini dunja bang ke la hello hadak ke dam tang hut pustame himonto wangi pusipudi hadak halang hem philong pendel ke mbok hadak give and take a policy aputhak alang tum ninje pa clear phansi bai pulo a committee ja senglo pius hajurika men bensi ke senglo stame hadak alang tum ke dam tang hup stame hadak do thake de lo meeting amai bang asila halam da main itum non la 6 arni bange itum sarpen clear ponpo hala so long le itum han la block 1 block 2 bang ko PC nang ke claim piden ma di la asam government atum la hailama puthak arjui plute nangle tumla 6 tarike bangke nang chetong pet sigi melo nilipen pui bangke lapen bopen e sondola alang liga ninje la bordering alam lo di itum ke ko penta mane itum phanang ki thik pido 1951 di hala so demarcation la so karbiang long 10434 km along liga tumane ke thik pido lapen 6 dula long pusta me itum long paragraph 3 long sedak tok dak lo len long le hem phuke tum tribal atum pu tum hanang tok pidak lo la se hadak paragraph 3a long lang lo te tum la tum len lo ka chibunai la hai ron tum phanang ke thik pido la hai lam pusame tum la 6 tarika ni si clearly pen tum chinik po la se nilhin pen nona ko bang kela panse than po mo alum so phe pine dolang pute angko ni le pe clear thurbo to dang li phan itum phan hok pet klar dak pen alam
alam the puthak na melang lian ninga klong alam ben alang li la bangso tok su long alang li chethan pon lo la thon la son dak thak si li tum long la bangso tok su long ni li ga chaphat pon long alang li manpeng ke thepar piglo alang li ke PSLC long la dak alang li ke west kar biang long lang dam lo prota alang li ke youth ahin ka president lo la se alang li pen le puthot itung nam ther ji pon thulna Kardom alang li spokes DTC long lamja sarpo kahai phansita apornai pipot aprangsi nili kipu ba alang kapaklar dak kaniyak pon kang tungbang la hello je border issue puthak bu bangala ke easy ge moni tum en ponang ne ako social media long tapupu oi PHLC bang atum phan bangge pupik je ek sorsat tanang nak titi ASC tum tahedi border issue puthak nang tum ekdom ke claim nun pangwekrang khelo damtang karbirong supilong ta give and take a policy nitum youth atumpen CC atumpen lapen always angkang nitum chesong ponlo lapen la so akache song a joini pensi hadak aka adhok atum la BJP RSS along a cherab dundong bang phutum bang nitum phan case nang pilo la ke damtang phoi thombak dolo nitum hearing damtang Bikram Hanse ke hai tadolo lapen nili hoi bang tadolo khlasuhut lapen kursing timunga ke hai tadolo lapen la ala papuram terang la hi tum khlasuhut ampeng ke damtang la so akache song along metheng tom odet pu pena jok ni tum phan bang la so kes ni tum phanang pabon ponlo ningdu galam so alam the phu thak piniar ni bang pa ka tum ta kladak alam the chini duk ba chining tung duk la pusona tum ta do ta hai mani la se pinungwe bang ke thandak lo ge fen te ka police phu thak bang strongly condemn lon tum nitum ge halatum along chekroi dunde je Assam pen nitum jitu mane Pijus Hazarika jitu committee along pusita me nitum aphan Meghalaya along nitum kipining tawe ke nang kelong nang ji tawe det mate di nitum alang tum pen kopisi kaching wa ni ke nang sot ke dupo border issue phu thak pulutang te chingkiching wai putang te da council along ta CM tum do ka di CM tum do lapen dak MP MLA putta do la sila tumang bong let chingki je than pusita me la ke la tumang bong ta klar da ka sai claim unji la sini hin pen bangalang tum phan ki pudun kang tum karbing lo autonomous council avanta la so phu thak bang easy and edet nang ji la ke party su ke leader ke mati di la ke all karbing lo lam pina la sada ka to nu ke du tum bang ke jongsi KRIP ahok binong ba police sitame hadak adi police station sitame bipidam da prang nang bo la pen hadak ke do ke thak tum phan sitame kupima akenang sot arju chardang bo la non ke do bom la 20 nong ba thalang so LA la BJP pen ke haidung rup sing teron sitame thik la son tak thak son si Assam pen non nitum ge andar Assam si dudun lo tema sita non por ni anta nitum 1951 district long popen hala sut ke tha alam wang wi ke mati di Meghalaya tum ta 1972 di alang tum Meghalaya state nang long lo ampen Khasi Hills Jaintia Hills Garo Hills alang tum ta district chedorep lo a council dorep lo poifi sitame laso non longle karbing long pen nitum Meghalaya angbong thang alam awi laso alam the non ke klang bang ke nut bahai ni ki pui bang le BJP ta policy lo damta hala Manipuri tum along thek dam long lo ke mati di Manipuri aklai shedi jala so alang tum ni tum phanang khai so phanang lang un e big BJP tum bang ke la bang rat tum bang chini nei la bang asini tum give and take a policy ke ni tum ke kroidun de binong lo la pen non la meeting pa do yadim long nang li tum si tam nang chi tong dun petang po athela ke party alam pudam de lo muthe ka organize party PHLC pen polam chalo sitame nangli tum phan sitame khai balongri kaching hon aparman nangli tum jong sikache tongkang tungdu ba ning thir et penang che tongdun ning hang bulotang te lang hem philong nangli tum nang che tongdun pet segemi asini tum DTC pen hoilo ba PHLC pen hoilo la sinali tum phan na chu ningri ke la helo te nil hin pen lan chalo chorolo alangli ake hai dimension be alangli ke dak 20 nong st uthalang so alangli long youth president lo alangli fan chorolo asona thaksin tum long nanga chetong dun ko pai ke me pen alangli nanga chetong lok bang ke hadi ase alangli fundamentally ke hai mohontimung la ke bithung reng thama along alangli ji is assistant ki balo somehow secretary lo ase alangli
พันตามที่เฮกเป็นมันจูมิเซนอลามลาบังโซพุทธกกระจุพับปังจังอลามเทบังรัฐพันทันปนีพันเซนิลินเป็นชนิริละ to kardom pu alangli DTSC spokesperson alangli han samai niliphan lam thegi jai porang people alangli phan samai nilhin pen churola nilhin pen kethan bonji pu bangkalap son lo nilitum la episode sia songolong bang nilitum ka charap dun bang kenang solo la sinon lang hem phialong nilitum 6 dole awareness kbg la pen la si haladak nilitum la border issue halai hui ilitum kacerai kom border kacerai kom nangji lahai hui bang ke ilitum akenang sot la se ilitum mithang 6 dollar long ri bang ke ilitum kacerai kom bang ke ilitum akenang sot la si ke don kar beng long rat phan pusame nili chuni rilo la si nang litum pusame la bang so a meeting amai ki bipon ji arni kachinia tum an ke kidun eji kacera pachitun eji phansi ke don phan same chuni rilo la pen ilitum kar beng long along MP MLA lapen CM EM hai hui ta ilitum karbiatum sikong lo lapen karbiatum saide lo lasi alang litum pusame itu malong ribang nang kirai pi pangwe krang yo ini si ilitum pinialnian ta songnang bom lo ilitum asontin pusame asontin ki sung pusame ilitum songnang elo lasi moi prang lai hui akisung bang ka song jok plot ji phan bang ke ilitum non ephoi amut pi ben ilitum ka song thebji phan si ilitum kabor ilo lapen kidon kar beng lora tum pusame nalitum nang cherap nang chito dun thebji phan si lai pesar se song long ke bang peji phan si kidon kar beng lora phan same chuniri lo la pan si nilam thejai chol to churu lo akhe hai mohon timung alang li puthot alabang so tarik trokarni alang li lang hem phialong rat armung nanga chetong donji cho phapang jang alam the nanga tham thega pot alang ni phan churu lo lasonak thaksi hala ilitu malong nili akhe hai dak nongkam kama DTSC committee president phan arjun tungala ilitu malong 10 seat kibi kok la open for all la bang so puthak nang li rat pan puthot klar dak pan pachini 2000 nang li phan ni li apor pen nang choni ri thulo mesen lo bangke alam bangke tum 60 area bangke tum karbiang lo 60 lo bangke dake reservation abe lage chini lor sime clearly si tok dak lo dake reservation abe boro tirel council bangke hadake reservation do 40 seat ang bong pan tum 38 bangke reserve lo 4 bangke nominate lo 6 bangke open for all da do da bangke la tirel council pan la hai asi itu lo bangke la pusona abangke ni de la 6 dulong pur etc nang tum thailong le la reservation pu bangke asi non la arlo so tum bangke bunai bori la constitutional amendment pu do la ningkan sometime pu seda to hai sometime la constitution la so ke la do amendment asolong bipon ko to de na pu bang se ni tum ka phere bang lo hadagang si non bang 123rd amendment lo mati di da bangke thailong le la mola se 123rd pena BC option amendment dolang pu da bipon ko na pulan chana lo se men non ke thaidam long bang tirel council pulo te lage kar beng long bang ke da ke reservation pu bang ke thailong le boro tirel council bang ke do hai open li pulo mati la se la open for all pu bang ke itu bang ke kroi thek thela ta se dam tan le tum chi song lo mati di la bang so ku tha ke avi ve po se non kape doji ma tha ni tu sungse ma di ka ve dar hormu se kape doji non open for all pu we putang de le hada bang ko PCG binai ma non la kenam tang government tu ala arlo song dum la 2011 la so ikor la ba so khaina na ikor la bang ge tum puijam si me e me tha long ri non dai tum border issue ban se ga char bonang ji angring thidung lamti si angko non bang ke jor thuji ki pi thuji bang ge la bang ge awe be hon mu ka pe do bang ge la ge ning oi binong lo kam khe thib lo la pen kroi ta kroi nang ni tum bang ge di dake itu masih nang paragraph 20 long sip tok dak lamati dake tribal area pula tribal pu gomalo nangli nili peninglong khaya so tuman se tribal lo dake mane ake che ke be kuna so fange tribal pon pilumunti ko tuman se tum sit cap pe poningi di open for all pu dake chikro mane ang theka lilumunti lage itum tano ne khai chan bomi matha se na along le situme bihek mati 10400 square 34 km pen thalamunti eto munit itu munit chanci lo mante munit chanji di along le ka kam ke lo mante la soposi la bangke mu pangalang di nangkar ju peklar kon tha bolam mang lai lo dom 60 la condition la 60 lo bangke
ituma karbing long pa di mahasa pan ke ave dake la person sit pek boni puta ave reservation pove dake only for tribal area pulo dak se tok thib lo la sila bang tum chini pa me sime la pen mohejong hala sabsu nili edun thu chet po border pulote along le pulote kar border de long le lo mati di da arlus da me long le lo mati tame non pinya ni tum la VGR long le da polo tum cherai kom deke da lagi itung karbiang long si dulu lagi 10,434 kilometer arlus si dulu tame non dak VGR borbil utor borbil long le pipotum ci protection deke da ke ra thake deke hada len lu si tu hana pilomati paragraph 3 long si me thang len la konsil itu bangke me thang masi len lu ci bunai ning pu ada ke tok ang dulu aron ang tok pi ang lu tapi nono bangke lahai ta tum ci protection se hala kidam tang hala SDC government tum bangke tum han me judun nang kar bok di border ci raka dum de border long di arsi dum ma ci song dun ma pu sunai pu hello men itu ma sar pu wer lo la pipon ma itu ma tribal pen itu karbiang long a border no along le chot ma non isilam Nogang district Golaghat district long tilumtaring koi nang kilu tang la so long le tum polo cherai theng hede di halata arjumi misen lo di arjunang kokpo SGC tum ha halata helong le gali man te la meghala de tang block 1 block 2 long le ma haputa bang tilumtaring koi nang kilu lu pola bang chima tha the la si nilipen pachini dhui bang la lo la si tarik trok ani bang ke kadu ko be ang long mane karbi la pen khai so du man ke chetong pelona a hok alam hadak itum arjudun na itu masaratum bang lecturer mesen tum wangi asi lihin pentala pansi thanun thek chonalo to tang te lang li phan tame klar dak ben itum han ili kar ju teng pen lang li nang than thek la pen ka ra da phan ka pachini thek pot ni le lang li phan churulo la sonak taxi ni lihin pen tame son nyalam nili thevet pustame nili thekhedet pustame nili thevet alam pen nili ningje poning tung la bangke puthot lam chi rui son siman det positame non APSLC pen lang hem phialong chitia chiklo tarik trokarni labang sorni long bangke karbi ang long atoka no east west dimasau pen tame rat det mate karbi khei mate inglong arat kaching hona rada tum nange bar pen halamang so dimolong nanga cherap chitu pen muluk nanga chepa ong la pen itum keso la pen karbi karbak arada tum ning isi do vet lang epeng vet sido lang pu ang thek nanga chepa klaing phan ke lang hem phi long pathu kam long si ka dogo veta lira lon pen ning isi ding thin isi pen hala dak kache song long nang tum nang ar jab dun pen mayar digi pi la pen mai APSL si aja kong kapang tang la so ang thek chepa klaing phan si ka dogo ve phan ta me chu phat pan lo la pen la sonak thak isi pu thoni li ning du kalam da ninge poning tung itum karbiang long itum west karbiang long postame 20 nong st bothalang so elisiang kang long tame litum long MLA dulu alang li rup sing teron ke hai ilitum phan hala dak suluk so dak dok ko ka phit bustame ke so yan kachar but heglor ko mane labang so nang pachar but dud abang la haya pu thak litum long ke dok kok pena jogalang li police nang hala dak outpost ki bi bedet police aphai ki biam det labang so puthak potame nili labang so tok so long pen ning duk chebak lang tu la sika dog veta la hayalam nang tu matha pen itum khe hi jan kaching honala matha pen ka dog ve kar bieng long arat tame nang bar non pusi nili labang so atok so long ka dog veta labang so alam nang tu mar di pi pontha itum khe so hi jan itum kachar bo ve de je phan ke anu tin abang phusame ar por ala penar dici pidun sinang besi nili nang itum han chuning ri lo lasi puthot anong wele iltum che tong pan thulo nang pinong we bangke la puan si tokso bang e pejodi koklo kardom